Мама, туған күніңмен құттықтаймын. Зор денсаулық тілеймін. Балаларың қызығын көретін бол. Ұзақ өмір сүр. 100-ге 100 жаса. Көп көзамай кездесеміз. Сағындық сені. Әже, саламатсыз ба? Сізді шын жүректен туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге ең басты тілейтінім зор денсаулық. Қатты сағынып қалдық сізді. Жақын арада бәріміздің басын қосуға мүмкіншілік болатынына мен өте сенімдімін. Мен сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге зор денсаулық тілеймін. Біз сізді қатты сағындық. Мен сізді жақсы көремін. Әже, шау! Шешірсем сағынарым, жабықсам шағынарым. Анашым бір өзіңсің, шалқып өлсе, алдымда ұзақ жүрсе, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамда ешқашан қартаймайды, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Сабар адамда ешқашан қартаймайды. Ошырған соң қарымым, қияға шырқарымым, бәйгеге өзім қосқан топарымым. Алашым шалқып өлсе, алдымда ұзақ жүрсе, жүрегім жыр толғайды.